Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 15 March 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. The DC, ambiri munayamba kudera nkhawa kunena kuti "Ah, kuti DC walero bwanji?" Inensotu ndimamva kuyabwa pamene inu mukudandaula kuti DC wachedwa kapena DC sakupezeka. Inenso ndimamva kuyabwa, ndimakhunza kukhala ndi mtima kuti ah, lero DC asatuluke, koma mafoni komanso ma messages amene amabwera amakhala ochuluka. Choncho inenso ndimakukondani kwambiri, zimandikhuza mukamadandaula, zimandipangisa kuti olo nthawi itatha koma DC be atuluke. It is better late than never, zimakhalatu choncho. Kwa amene mwamuzungulira Chakwera, mumulangize kuti akunena kuti nthawi ino ayang'ane, asegule maso ache, aone anthu amene amakhulupirira kwambiri ngati amamukonda. Lazarus Chakwera ndi president womvetsa chisoni kwambiri, amene amanamizidwa ngati mwana, amene akumapangiridwa zinthu zimene iyeyo sakufuna kuzichita. Ndipo ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti we have a president amene amachitidwa treated ngati ndi mwana wang'ono, amenenso mwina ngati ndi mgonthamkutu, satha kuona kapena satha kumva. Choncho inu amene mmamukonda Chakwera, tamuuzeni kunena kuti akupusisidwa kwambiri ndi ina seko yake. Mwachisanzo, inu masiku apitawa mamuona Chakwera akuchoka kumpoto opanda siren. Imene ija ndi sign yokhumudwa, sign yonena kuti munthu uja, things are not working. Choncho ngati kuli intelligence kwambiri, ngati ili kodi ku MCP ko, tabwererani ku Mzuzu mukaone kodi 200 miliyoni imene inachitidwa earmarked yaperekedwa kwa mavenda, alandirani mavenda? Ndikunena tu ngati intelligence ku MCP ko iliko. Koma ife kafukufuku wathu ochokera ku Malawi First komanso DC Desk, tapeza kuti ndalama zonse zija zapita kwa akuluakulu aku chipani amene anatenga anthu ku constituency kwawo, zigawenga, ndikulowa mu Mzuzu ndikumachita behave ngati ndi mavenda, pakana ndikukalowa mageti aku chipata cha ku State House, ndikukadya kumeneko, ndikukamwa kumeneko, ndikulandirako ndalama. Ndipo ndalamayo yaperekedwa ndi over 200 miliyoni imene presidentiyo akuona ngati wapereka kwa mavenda. Ngati kumeneko ndikuli intelligence, tapitani mu msika wa Mzuzu, mukafunse anthu a mumsikamo, mukafunse anthu amatakisi, mukafunse kumapale uko, kumatabwa uko, mufunse kuti kodi mavenda ku State House munayendako bwanji? Akudabwani kwambiri ndipo akuwuzani kuti iwo sakuziziwa. Mkulu wina amene akuzitenga kuti iyeyo ndi wamphamvu kwambiri, ali ndi udindonso waukulu, ndi amene akuoneka kuti ameneyo ndi amene wadya wani. Mupite kumeneko, popeza ine mwina ndine wopachikamwa, mmanditenga ngati ndine wolongolola, koma kumenekoko kuli akuluakulu ena a MCP amene akummenya president uja double kick, ndikumamenya mafilimu oti 200 miliyoni ja yapita kwa anthu amene sanayenere kulandira, amene inuyo mukuwaona ngati anali mavenda, koma anali manjanjawidi motsogozedwa ndi manjanjawidi amenenso ali kuchipani kwanu konko. Pitani, ngati idi intelligence yanu ili bwinobwino, mukapeza kuti amene alandira ndalama aja si mavenda, alandira ndalama aja ni manjanjawidi motumizidwa ndi akuluakulu aja amachedwa a MCP. Komanso inu a MCP, muyiyang'ane nyumba yanuyo, muzifunse mafunso kunena kuti kodi ndi chifukwa chani ngati ife tili super power, tili chipani cholamula mboma, ndi chifukwa chani anthu akumayima independent? Muzifunsenso mafunso ameneyo kuti ndi chifukwa chani anthu akuyima ku independent, kuchokera ku north, kuchokera kuzafika pa center, kuzafika ku Southern Region, kukafika ku Eastern Region. Kodi ndi chifukwa chani ma members athu ambiri a MCP panopa akuyima independent? Muziwe kunena kuti nthawi zina wakusina khutu ndi nasi. Tinakuwuzani kunena kuti zisankho zabwino, ma primaries abwino amakhala bwino mukathesa maudindo onse pakana parliament, chifukwa sikumaoneka kuti uyu ndi wamkulu kapena uyu ndi mwana, nonse mmakhala pa level imodzi. Ndiye inu munapanga mistake. Koma popeza malangizo akuchoka kwa munthu wa madrama, wachamba, wa cocaine, osaphunzira, malangizo asimungawatenge. Koma muziwe kuti this is a recipe for disaster. Ndipo 2025, 2026 zisankho zikubwerazo, muona mavuto mazangazime amene simunaonepo. Kukhala makuwina kwa ma independent ambiri. Ndiye muzifunse nokha, mupange kafukufuku wanu, mpeza kuti nokhanokha mu MCP mo mukumenya namo njomba, chifukwa ena pamene akufuna kuti chipani chikhale champhamvu, ena akuchikokera kuti chikhale chawo ncholinga kuti akonze nyumba yawo ya 2030. Ati upresident wa ku Malawi wachipa, aliyense akupanga empire yake. Ndipo anthu mwalemera, tukulemera within a shortest period. Anthu mukumanga ma filling station, mukumachita kumatenga ma ADMARC kumasiya pakhomo pano, mukumachita kumamanga maloji, mahotelo, matraki, mabasi. Ei, ndipo zikanakhala kuti mukumanganso misewu yatala, ena nimuna misewu yatala ili ku nyumba kwanu, mwalemera kopsa. Izizizi muziyang'ane chechakwera. Pamene muzatutumuka, muzapeza kuti kunja kwacha, mwasala nokha panzere, anthu akutulukani. Anthu andale ndi woopsa kwambiri, samamva anthu andale. Olo chinati chilephere chipani chimene chichi cha MCP ndikukalowa china, muzaonanso aku MCP kongo ali mimba zawo khwepe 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 khwepe, ati kukalowa ku chipani chinacho. Andine ndizafunisisa president amene ati azawine nthawi imene osazalowa zauchisiru, chifukwa omwewa ndi amene akuchoka mu zipani zina kumapita ku MCP. Muonanso tu aka a MCP yo inati ilephere, azachokanso kumeneko ndikumapita ku zipani zina. You need to bring about malamulo okhwima, chifukwa uchisiru umene ukuchitika muno mMalawi, amene amapangisa ndi iniyo andale, kumalolawa azikhala basi wokuti uje ni chaka chino chipanichi, chaka chinacho chipanicho, basi kumangosinthasintha ma colors. Kupita mnyumba mwawo mukapeza kuti muli ma uniform azipani zonse, kumadabwa kuti kodi iwe makamaka ukufuna chani? Zonsezo ndi ndalama, power, power, fame and money ndi zimene amafuna anthu amene wawa. Malangizo amene wanso akuyenera apite ku zipani zonse, makamaka za DPP, UDF ndi UTM. Kafukufuku amene ndapanga ine, khaya wina ufune usafune, khaya zikunyase zakunyase, koma chilungamo chache chonena kuti muzipani zathuzi democracy mulibe. Zipani za DPP, UDF ndi UTM ndi zimene zikukondedwa kwambiri pa ground. Anthu akufuna atalowa, makamaka ma aspirants akufuna atayimirira zipani zanuzo, koma kuli policy imene ikukhala ngati ikutchinga anthu. Izi ndikunena ndi evidence based. Mupite mu Lilongwe, mukapeza kuti Lilongwe ikufuna kulowa chipani cha DPP, anthu ambiri akufuna kuyimirira chipanicho. Mukapita mu Lilongwemo mukafufuze, mukapezeka kuti anthu akufuna kuyimirira pa UTM, anthu akufuna kuyimirira pa UDF. Koma zipani zimene zizi zili ndi policy imene ikukhala ngati ikutchinga anthu, makamaka madera amene kuli ma incumbent, kumene kuli ma MP kale, kumene kuli makhansala kale. Mukuwatchingira anthu, mukufuna kuti anthu amene anayima kalewo mwinanso musapangiseko ma primaries. Iyi nkhani ya democracy muzalira nayo. Nkhani imene ikuyenera kuti inu ma secretary general azipani, kuchokera secretary general a DPP, secretary general wa UDF, secretary general wa UTM, muitenge nkhani imene seriously. Koma siku lina ngati simuitenga, muzalira. Ndikukuwuzanizi, kuli policy ina kapena mchitidwe ina wa manjanjawidi ena amene akufuna kuti azitchinga anthu kuti asayimirire nawo zipanizo. Ndiye zosatira zake kukhala ma independent ambiri. Mukakhala kuti kuli ma independent ambiri, muziwe kuti maganizo anu ofuna kumuchosa Lazarus Chakwera pa mpando sazatheka, chifukwa kudzakhala a lot of independence, komanso kudzakhala ma divisions ochuluka. Munayenera kuti inu azipani zimene ndakutchulani, UDF, DPP komanso UTM, mupite ku drawing board. Nthawi ino ndiyopanga reflect: kodi zimene tikupanga ndi zoona? Chifukwa madera ambiri anthu akukanizidwa kuyima, anthu akukonderedwa, komanso nthawi ino ambiri akutolera ndalama, kumatenga ndalama mama shadow, kumatenga ndalama kwa anthu amene aonesa chidwi, kumawuza kuti iwe ndi amene uti ukawine. Izizi, izi mukupangazi, izi muzalira nazo pamawa. Mukanapereka policy ya open policy yokuti aliyense muthese ma constituency. Nthawi ino ndiyothesa constituency. Nthawi ino ndiyomuuza MP ngati analiko wamphamvu kapena kuderako kunali MP wakale, mwauze kunena kuti nthawi ino tasegula constituency, aliyense achite compete, chifukwa muzamukakamira munthu amene pa ground sakufunidwa. Muti mumfune ndinu achipani, koma come election munthu wosasankhidwa. Izi ndi vuto lalikulu kwambiri muzipani zonse kuno ku Malawi. Timaona ngati ena chakakhala minister ndi kuti ameneyoyo sanga akufunidwa kumuziko, sangachoke pampando. Munati mwafufuze, ma ministers ambiri wakwawo safunidwako, koma mukuwafuna ndinu. Chimodzimodzinso zipani zosusa, anthu ambiri amene ali ma MP kwawo kusafunidwako, akufunidwa ndi ma shadow ena ndi ena. Mukapanga masewera osagwiritsa ntchito malangizo amene ndikukuwuzaniwa, muzalira, muzalira. Musakhale osokonekera ngati boma la Malawi, chifukwa the government of Malawi ndi boma losokonekera kwambiri. Tapitani ku prison iko, kuli anthu amene ali ndi ma degree, kuli anthu amene ali ophunzira kwambiri, koma pakali panopa akulandira ndalama ngati wa MSc, akulandira ndalama ngati wa JC. In fact, nthawi imene amawalemba ntchito amawauza kuti ukachita apply, komanso ngati uli ndi diploma, uli ndi degree, uli ndi uje, ndiye kuti uli ndi added advantage. Lero mukakapeza a prison ambiri akulirira kuusi, a prison amene ndi ophunzira kwambiri. Kodi tu ku polisi kuja musamangoonako, ku polisi kujatu kuli anthu ophunzira, ku prison kuja kuli anthu ophunzira, koma chodabwitsa nchonena kuti anthu amene ali ophunzira sakupasidwa the opportunity to enjoy kapena to enjoy ma privileges kapena advantage yophunzira kwambiri. Anthu amene akunjoya ndi anthu amene ali ndi JC, anthu amene ali ndi MSc, koma awa ali ophunzira kwambiriwa sakutani? Sakunjoya, anangonamizidwa. Posachedwa pompano muona ka list kanu kunena kuti President Chakwera wakweza apolisi, waachita promote almost 900, koma pa 900 po 788 ndi ochokera chigawo chapakati. Wazeru zangoziwa kuti imeneyo ndi ka preparation ka election, election yonamayi imene ioneke ngati ndi chisankho, koma atajudula kale. Ziwani kunena kuti mayina ambiri pa voters roll akusowa. Kodi tikumalawi kuno kuchitika zinthu zimene sitinazionepo chiyambire. Ziwani kunena kuti mavuto amene Amalawi simunaone akubwera, chifukwa dziko ili lasokonekera kwambiri. Manjanjawidi akonzeka kuti abere zisankho, ndi chifukwa chake alemba kapena kuchita promote apolisi okwanira 900, ka preparation kokuti achite deploy anthuwo. Tinanenatu paja, achita deploy madera osiyanasiyana, koma onse ochuluka pa 900, 788 ndi ochokera pa chapamachedwa kuti pa Central Region. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ziko lozuza ma pensioners, anthu ambiri akuzunzika kwambiri, kulibeko ndalama zimene angatenge, ndalama zokuti ndi zawo, koma anthu amene analandira pension pakana lero sakulandira ndalama zawo. The Chakweraism imeneyo, the DC. Imeneyo.